wlad nefol, a rwy ti'n oleini ac yn fywyd mewn byd o drallod. Dy rodau a chad i'r rhai sy'n glaf, dy nerth i'r rhai sy'n dioddef, dy dosteri i'r rhai sy'n galaru, a ddewrder i'r rhai sy'n gweithio ar iachau a gwasanaethu eraill. Bendithia genedl y Cymru ag ysbryd byw haol dy gariad, a chyniatau ni dy drigaredd a ddatguddiwyd yn person Crist y Fab. Amen.